Hola amiguitos, espero que estén muy bien. Les voy a presentar a mi ñaña. Gracias ñaña por invitarme. Yo me llamo Mariana. Hoy vamos a enseñar a hacer unos remedios caseros. Para la tos, para resfrío. Acompáñanos. Amiguitos, ya les dije que voy a indicar estos remedios. Aquí está la canela, aquí está el limón, se hace en 4 partes. Aquí está el bicarbonato, aquí está el jengibre se pone un pedacito. Se pone hojita de mático, se pone sauco, se pone escancel, se pone mortiño y se pone verbena. Y se pone al último hojita de eucalipto. Pero no hay que hacer hervir mucho, se pone y se apaga a la cocina. Y luego necesita el trago y la miel de abeja. Ahora amiguitos va a enseñar mi hermana a hacer la otra receta. Bueno, pues yo dije que voy a enseñar a hacer jarabe de rábano. También voy a utilizar, aquí tengo el ajo y voy a utilizar 4 dientes de ajo. Y también aquí tengo la cebolla y la miel de abeja. Ahora sí, vamos a hacer. Bueno amiguitos, aquí tengo ya todo limpio para hacer el jarabe. Mi ñaña va a ayudarme a chancar el ajo y yo voy a picar el rábano y la cebolla. Bueno amiguitos, ya piqué aquí la cebolla, el rábano y también el ajo, voy a entreverar. Y también la miel de abeja, de 2 a 3 cucharaditas de miel. Mezclamos bien y dejamos a reposar de 2 días para que salga el jarabe del rábano, que esté ya listo para el remedio. Para el segundo remedio, aquí tenemos el limón. Vamos a partir. Tu ñaña, ayúdame a lavar estos limoncitos. Picamos en 4 partes. El jengibre le hago en 2 partes. Le dejamos que hierva unos 3 minutos. Ahorita le voy a poner la hojita de eucalipto y lo apago y luego voy a hacer miel. Mira amiguitos cómo quedó esta agüita. Ahorita le vamos a poner el limón y vamos a poner el bicarbonato.
vamos a poner el trago. Se pone bastantito el trago. Y vamos a poner unas 2 cucharas de cinta verde. Porque esta agüita es bien amarga. Les recomiendo que para que tomen para acostarse, porque hace sudar este remedio. Para que duerman abrigaditos, se le hace sudar mucho, saca la enfermedad. Yo cuando preparo hago para toda mi familia en la casa y ese nos tomamos, sea que nos va curando. Y les recomiendo también la hojita de eucalipto, se hace hervir y se hace coger ese vapor, se pone el mentol chino. Entonces eso va a seguir quitando las enfermedades que tenemos. El eucalipto con el mentol chino nos ayuda para el resfrío. Y a salud vamos a probar. Está bueno. A ver, toma usted también. Gracias. Mira, amiguitos, ya está el jarabe. El rábano tiene mucha vitamina C. Este jarabe es natural, no tiene químico. Mira, este jarabe tengo ya hecho de 2 días, bien tapadito, no pasa nada y seguimos tomando. Mientras pasan más días va soltando más el juguito. Se puede tomar 2 a 3 cucharaditas al día. Es muy bueno para la tos. Y así bien tapadito permanece. Bueno, amiguitos, este ha sido por día de hoy. Les recomiendo tomar haciendo estas agüitas para prevenir de las enfermedades. Soy Mica. Soy Mariana. Nos vemos en el siguiente video. Chao, chao. Chao, chao.